Say hi. Go. Dance, dance. Okay. Okay. Bibi. Okay, bibi. Oh, na. Mga big mouth ka. Ay, mga big mouth. Dala na pa dyan pikas naman do. Dyan na pa pikas. Sige na pa ta. Tagsa. Daghan na dito. Ay, ikaw na pa. Daghan na dito. Ay, kompleto pa di ay. Wow! Dance. Bali na pa, bali. Ting. Sing na ha. Sing na lang. Mga tuwang mo diha. Sing na lang. Do a deer, a female deer. Susunod. Ballet. Pagkabata Sige. Pag-upo mo kan. Sige, pag tiniil mo. Say hi na. Hello. Ay, sing na, baby Aiso. Mang-dance man ta, mang-ballet dancer. Pasag din na siya. Dance na. Twinkle ka na, be. Sing mo, be. Twinkle. That's mine. Twinkle na. Ayaw mo ang song. Ayaw mo. ABCD. Sige. Ang sama ninyo, ha? Ako na beautiful girl. Ako na Wonder Pets. Ako na Dora. Share man. Ingon si teacher. Mang-share. Nalingaw. Usay. Di mo na mapalong. Suga man na. Dili ang suga. Mapalong. Ay. Nangunsa naman yung duha. Yan na. Aizel. Ay, wala si Aizel. Hello. Pinkalay. Hello. I me. Here. What me? Uy, sama na ay. Basta din na siya. Sinahama siya mag-sleepers. Nga, pag diniil po di mo. Tingle. Chuk. Ako ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7 Indian boys. 10 little, 9 little, 8 little Indians, 7 little, 6 little, 5 little Indians, 4 little, 3 little, 2 little Indians, 1 little Indian girl. Girl na po. Kanang A, B, C, A, B. Hug mo. Wow. Ay, dili asaw na. Matuwang mo, ha? gusto ko siya. Walang hindi ko ako work. I can make that one. Dapat ang
Ang balay diri sa Virama. Bagong pintal. Stairs para padong sa second floor. Ano balay? Lingaw. Kitchen area. Tar. The ribbon. Nakuha na. Piipit. Naipit. Ay, fly mo. Fly, a butterfly. Huh? Look at this one. Look at me. I want blue. You want blue? Oh, Wait. I'm gonna